Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Хириял диналъул вацал, дие бокьун буго цо баркала загьир гьабизе нилъеца гьабураб гьаб садакъа-хайраталда тӀасан. Духовный централдасан бачӀараб ахӀиялъе жаваб гьабун, цинги нилъер росаца кӀудияб гӀахьаллъи гьабуна гьеб садакъа-хайрат гьабиялда гьоркьоб. Цинги гьенибе кӀиго фура, цинги садакъаялъул продуктазул цӀезабун, духовный централде битӀана нилъеца. Нужеда киназдаго бихьунги батила ролик, доре щвараб мехалъ, дозул кӀиябго складул рукъ чӀобого бугоан, хӀакъикъаталда доб кӀиябго машиналъ цӀезабуна гъоб, кутакалда рохун, разилъун, цинги кӀудияб дугӀа-алхӀам гьабун гьез нилъее, цинги гьелеха гьанчи гьеб гьабурасде цинги батилехъе гьеб гьабураб садакъа, гьаб дуниялалъул рукъ буго ахираталъе хур бекьулеб бакӀ. Цинги гьени гьабун арасул гьабун ина, цинги гьабичӀасул цинги гьабичӀоги букӀинарищха? ХӀакъикъаталда гьабун арав вохилаха, цинги гьабун инчӀев пашманлъила, цинги лъикӀаб рахъал цӀикӀкӀиналъ гьавалъун гьечӀищха гьеб жо садакъа-хайрат, хасго гьаб хирияб заманалда Рамазан моцӀалъ. Гьеб буго хӀакъикъаталда, гьединаб жо тӀаде бачӀараб мехалъ, цинги нилъ рохизе ккола гьединаб жоялда жаниб гӀахьаллъи гьабизе щвеялъухъ, хасго нилъехъе, нилъер росулъе гьединаб ахӀи бачӀиналъухъги. Нилъ гьединал цинги сахаваталлъунги рихьун, гьеб ахӀиялъе жаваб гьабулеллъунги рихьун, гьединан нилъер гьанибе гьеб бачӀиналдасанги нилъ рохизе ккараб жо хӀакъикъаталда гьеб. Гьеб цо. КӀиабилеб, нилъеца гьаб араб воскресеньялъ гьанир росулъ тӀобитӀана гъоб Къуръан цӀалиялъул конкурс, цо Буйнакскал районалдаса рагӀизабун букӀараб. Гьеб гьенир рукӀана гӀахьаллъи гьарула васалги ясалги. Васалза гьоркьор цинги 8 сонаралдаса 13 соназегӀан, гьединго 13 сонаралдаса 18 соназегӀан. Гьениб тӀоцебесеб бакӀ ккуна васалза гьоркьоб гъоб, нилъер клубалда данде битӀун буго гъов ХӀусен абулев гъосде, погрузчикги буго гъосул, гьесул васас ккуна тӀоцебесеб бакӀ гьанир росулъ, 18 соназегӀан 13 сонаралдаса. 8 сонаралдаса 13 соназегӀан гъов Темирукъал ГӀабдулхӀажин абулев гъосул васас ккуна. Ясалза гьоркьоги руго цинги гьединго бакӀал ккурал ясал, гьанчи 24-абилеб марталъ гьеб букӀине буго конкурс, цинги гьез гӀахьаллъи гьабизе ккола доба Буйнакскалда шагьаралда центральный машкӀалда жаниб гьабулеб конкурсалда. Аллагьас цинги гьенир гьел бергьун, первый бакӀалги ккун тӀадруссине рачӀине хъван батаги. Гьанчи нилъеца, иншааллагьу рахӀман, рагӀи кьела нилъер закаталъул цинги руководитель АхӀмадие, гьел мудазул, гьединго сахӀазул цо дагьаб баян гьабилеб гьес нилъее. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Хириял диналъул вацал, хӀурматияб баракатаб жамагӀат. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ТӀоцебесегалда бокьун буго киназего баркизе нилъее тӀаде бачӀараб гьаб хирияб Рамазан моцӀ. Кутакалда Аллагьасе нилъеца рецц гьабизе ккола, гьаб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан Аллагьас нилъее сахлъи кьураб, амма нилъ чӀаго хутӀараб ва гьединго хутӀараб Рамазан моцӀалъе нилъеца гьаризе ккола Аллагьасде, хадусеб Рамазан моцӀ бачӀинегӀанги нилъ гьадинан сах хутӀагин, амма гӀумру кьегин абун. Диналъул вацал, гьачав закатул-фитр бугелъидалха, гьаб Рамазан моцӀалъ нилъеда бахъизе кколеб жо, гьачав закатин абураб жо кӀиго батӀияб букӀунила закат. Закатул-фитрги, закатул-малгиха. Закатул-мал буго магӀишат жиндир бугев, боцӀи бугев чияс бахъулеб жо, амма гъоб киназего тӀадаб букӀунаро. Гьачи закатул-фитр буго гьас щивав бусурманчиясда тӀадаб жо закатул-фитр, кӀалбиччаялъул сахӀ бахъин. Гьанчи аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго, закатул аварагас умматалда тӀад гьабунила кӀалбиччаялъул сахӀ бахъизе, ролъалдалъун бугонаниги, чамасдакалдалъун бугонаниги, пурчӀиналдалъун бугонаниги, бихьинал, цоял, кӀудиял, гьитӀинал киназего тӀад гьабун буго закатул-фитр бахъизе. Цо шартӀ буго бусурманчи вукӀин. Бусурманчи вукӀине ккола закатул-фитр бахъулев чиха. Хадубги, диналъул вацал, гъоб закатул-фитр релълъин гьабун бугин абула сагьвилъул суждаялдаха. Щайин абунани, гъоб какалда жаниб нилъеца ункъо ракагӀат валкӀун тӀоцебесеб аттахӀияту тана, яги рогьалил какда хадуб магьдина тана. Гьеб нилъер бацӀцӀунеб жо буго сагьвилъул сужда гьаби. Гьачи закатул-фитр нилъеца бахъараб мехалъ, нилъер гьаб Рамазан моцӀалъго гьарурал мунагьал, имаца, гьарурал мунагьал ругонаниги, гьеб кинабго жо бацӀцӀунеб буго закатул-фитралъ. Гьанже гъоб закатул-фитр бахъизе кколел гӀужал рехсей гьабила. ТӀоцебе закатул-фитр тӀалъулеб заман. Кида тӀалъулеб бусурманчиясда закатул-фитр бахъизе? Закатул-фитр бахъизе тӀалъула بأول ليلة العيد, гӀидалъул тӀоцебесеб сордоялъха. Гьанчи метер кӀалбичча къо бугонани, жакъа бакъ тӀехьараб мехалъ тӀалъула киназего закатул-фитр бахъизе. Метер кӀалбичча къо бугонани. Гьанчи гъоб жакъа, масала, бакъанида, жеги тӀалъун гьечӀо гъосда закатул-фитрха, бакъанида цоясе Аллагьасул къадар щвана. Аллагьасул къадаралде ккезеги ккун, гьемаца гъоб бакъ тӀелъараб мехалъ гъосаса уже закатул-фитӀр бахъиларо. Щайгурелъидал гъос закатул-фитӀр тӀалъараб мехалъ накъулъун вукӀиналъха уже. Нагагь гъов гьачи къадаралде кканани, бакъ тӀерхьизги тӀерхьун, цо боголил какдаса хадуб, масала, яги рогьалил как ахӀизегӀан гӀидалъул сордоялъха, гьесаса уже гьесул валияс закатул-фитӀр бахъизе ккола. Гьав чиясда закатги тӀалъун, закатул-фитӀр бахъизе тӀалъун къадарал ккун вукӀиналъ. Гьединго гьабурал лъимерги гьединго хӀукму буго, гъоб закатул-фитӀр тӀалъулеб гӀуж гьечӀищха, бакъ тӀерхьараб мех уже макьачи как ахӀилалде цебе цо сагӀаталъ цебецин лъимер гьабун бугонани, гьаб лъималдаса уже закатул-фитӀр бахъила. Хадуб гьабураб лъимадаса уже бахъила. Гьеб буго вакътул вужуб, тӀалъулеб гӀуж. Гьеб заман буго гӀуж тӀалъулеб заман, бакъ тӀерхьаралдаса метер гӀидалъул как базегӀан. Гьанже хадусеб буго вакътул жаиз, бахъизе бегьунеб гӀуж, закатул-фитӀр кида бахъизе бегьунеб? ЗакатулфитӀр бахъизе бегьуна Рамазан моцӀ байбихьаралдаса. ТӀоцебесеб Рамазан моцӀ байбихьаралдаса бахъараб закатулфитӀр бахъизе бегьуна. Гьемаца гьачи руго гӀалимзаби малъулин абулелги, малъуларин абулелги, хачӀахӀиял гӀемераб хилаф буго гъоба. Гьачи МухӀаммадул Рамли абураб кӀудияв гӀалимчияс абулеб буго, дуца закатулфитӀр бахъанани, гьамал тӀоцебесеб Рамазаналъ бахъарабха, дуца уже тӀалъараб мехалъ закатулфитӀр бахъизе ккеларила. Гьемаца гьединал гӀалимзабазда нахъе рилълъун, диналъул вацал, нилъер рукӀуна ресалде хьвадулел, гьемаца хӀалалаб сапаралде унел. Гъоб тӀалъараб мехалъ дуда закатулфитӀр бахъизе тӀалъараб мехалъ, росулъ вукӀун дуца бахъичӀого хутӀараб мехалъ, гьачи нилъ гӀурус ракьалда ругонани, дуда тӀалъула гъоб бахъараб закатулфитӀр кьезе мискинав чи валагьизеги. Нагагь дуда гъов мискинав чи духъе щола гьечӀонани, гъоб бахъараб закатулфитӀр нахъе бахъе дуца гъов мискин чи щвезегӀан рагъаб ракьалдаха. Гьелъ гьединан захӀмат букӀинаро куцалдаха, ресалде унел ругонаниги, хӀалалаб сапаралде унел ругонаниги, гьаб бахъизе кколин абураб МухӀаммадул Рамли гӀадав гӀалимзабаз нахъеги рилълъун, долъеца закатулфитӀр бахъанани, хадур гӀурус ракьалда ругонаниги, хӀалалаб сапар къватӀир рахъараб мехалъ, нилъеда уже закатулфитӀр бахъизе кколароха. Гьеб буго бегьулеб гӀуж, байбихьаралдаса, Рамазан моцӀ байбихьаралдаса бегьуна закатулфитӀр бахъизе. Хадуб буго карагьатаб гӀуж. Рамазан моцӀалъ кида сахӀ бахъизе карагьатаб бугеб? Карагьатаб буго, дуца гӀидалъул какги бан нахъе бахъанани, метер гӀидалъул къо бугонани, дуца жакъа буго гьанкьа метер бахъилин дица закатулфитӀр. Метер цо машгида кканха бахъилинха гӀидалъул къоялъ. Гьедина нахъе бахъизе карагьатаб буго. ГӀидалъул как бараса, гӀидалъул къоялъ бакъ тӀерхьинегӀан леб заманалде дуца закатулфитӀр нахъе бахъанани, гьеб дуе карагьатаб буго нахъе бахъизе. Гьачи гъоб хӀарамаб кидаха бугеб? ХӀарамаб гӀужги буго закатулфитӀр бахъизе. Гьеб буго, раб гӀидалъул къоялъ бакъ бахъизан дуца нахъе бахъана, гьачи гӀидалъул къоялъ ам дуца гьачи метер бахъилин жакъа сордин гунегӀун гьечӀин. Гьачи метер бахъ, гъоб бакъ тӀерхьарал гӀидалъул къоялъ бакъ тӀерхьаралъ бахъараб уже хӀарамаб буго нахъе бахъизе. Гьемаца дуда хӀарамаб бугего гъоб тӀалъан сорон дуда тӀадаб букӀуна закатулфитӀр бахъизе. Амма дуца гъоб бецӀуги бахъизе ккола, нахъе бахъаралъул дуе мунагьги букӀунаха. Хадуги, диналъул вацал, гьачи гъоб хӀикматха закатулфитӀралъул хӀикмат щибин абунани, нилъеца началдеги абуна, гьелъул хӀикмат буго, нилъеца Рамазан моцӀалъ риччарал гъалатӀал ругонаниги, яги гьарурал мунагьал, мунагьал гӀемерал чагӀи рукӀунаха, нилъеца нилъеда лъачӀогун гьабун уна мунагь, гьедин ругьун рукӀиналъха нилъ, гьединабщинаб бацӀцӀине жо буго нилъер закатулфитӀр. Хадусебги хӀикматин абуго, закатулфитӀр бахъанани, Аллагьас гьесул къаркъалалда бугебщинаб унти балагьалдаса цӀунилаха гьев, унти балагь нахъе инабилила гьесул къаркъалалда бугеб. Нилъеца рехсей гьабуна, диналъул вацал, закатулфитӀр бахъизе кколинха кинавниги бусурманчияс лъида тӀалъулареб, цо чиясда тӀалъуларо закатулфитӀр. Гьеб бусурманав цо чиясда тӀалъуларо, гьев вуго мискинав, закатулфитӀр бахъизе рес гьечӀев чи. ЗакатулфитӀр бахъизе рес гьечӀев чиясда абула, дуца бахъугин абула гъосде. Долги босун, налъи гьабун бахъин абуларо. Амма вугонани, диналъул вацал, гьоркь рекӀунеб лъикӀаб машинаги, телефонги, амма ахӀанчи закатулфитӀр бахъизе гӀарац капек гьечӀо кодоин абун, гьев чиясда тӀалъула телефонги бичун бугонаниги, гьемаца машинаги бичун, жидего рекъараб машинаги босун, гьемаца бахъин тӀалъула гьесда закатулфитӀр бахъизе. Мискинав чи вугоха, жидерго рес гьечӀев чи, гьемаца жидер нахъе лъураб къайиги расги гьечӀев чиха, гьев чияс абун, мискинав чин абун. Гьанже гъоб закатулфитӀр щиб жосан бахъилеб, щиб жосан кьелеб? ЗакатулфитӀр бахъизе ккола, диналъул вацал, къутӀлъун бугеб жо, нилъер гӀадатлъун биклъараб, росулъ гӀадатлъун биклъараб къутӀ буго бетӀербахъи гьабулеб жо. Рокьалдалъун бугонаниги, пурчӀиналдалъун бугонаниги, чамасдалъун бугонаниги, цӀоросаралъун бугонаниги, къутлъун бихьаралдаса бахъила закатул-фитр. Гьанже нилъер гьаб заманалда, масала, нилъер нилъ ругеб бакӀалдги, Дагъистаналги бетӀербахъи гьабулеб жо буго рокь, масала, гьеб рокьалдасан бахъила закатул-фитр. Нилъер мазгьабалда бихьизе гьабун буго рокьалдалъун бахъизе. Бихьизе гьабун гьечӀо, диналъул вацал, гъоб рокь хинеги хун ханжу бахъин абун гьечӀо. Дуца гъоб рокь хинеги хун ханжу кьол буго гъов чиясе, мискинав чиясе, закат щолев чиясе, масала, дуе закатул-фитр тӀаса кколаро. Закат-фитр дуда тӀадаб букӀуна. Яги дуца чед хинеги хун, ханжуги гьабун, чедги гьабун, чед кьола буго. Гьемацаги дуда закатул-фитр тӀаса кколаро. Закатул-фитр бахъизе ккола, рокь бахъизе ккола, гъолъул тӀагӀам бахъин абун гьечӀо. Хадубги, диналъул вацал, гьанже кигӀан къадарха гъоб нилъер закатул-фитр бахъизе кколеб? Нилъеца лъала закат, нилъер мазгьабалда рокь бахъулеб мехалъ, нилъеца бахъизе ккола цо сахӀ. Цо сахӀ кигӀан жо кколеб? Гьеб буго 4 муд. Цо мудалда букӀуна 600 грамм. 4 килограммги 400 граммгиха. Гьеб буго закатул-фитр, цо сахӀ нилъер бахъулеб. АлхӀамдулиллагь, исанаги, диналъул вацал, нилъер росулъ кинабго хӀадурлъиги гьабун буго, гьемаца условиябиги чӀезе гьарун руго, гьаниги рачӀун гьеб сахӀалги хӀадур руго, гъолда тӀатарал гӀолохъабиги руго, нужер нилъеда малъизе букӀинеха. Гьемаца гъоб рокьалда гъоба буго 3 килограмм, гъоб пакетги рикӀкӀун, гьемаца жаниб чурулъиги бацӀцӀадаб лъугьуна гъоба 2 килограммги, гьединго 500 грамм гьажу. Гьелъ 150-деги буго нилъер исана бихьизе гьабураб багьа, гъоркьисаб букӀараб багьа чӀезабун гъолъиха. Гьемаца гӀарацалдалъун кьезе бегьунищин абула вопрос, гӀарацалдалъунги кьезе бегьуна, имам ШафигӀил, имам АхӀмадил, Маликил мазгьабалда бихьизе гьабун гьечӀо гӀарацалъун кьезе. Гъоза бихьизе гьабун буго къуталдалъун кьезе. Амма имам Абу ХӀанифа мазгьабалда бихьизе гьабун буго къимат бахъизе гӀарац кьезе. Щайин абураб мехалъ, Абу ХӀанифа мазгьабалда ругел гӀалимзабаца абула буго, гъоб мискинзабазе гӀарац бахъиялъун цӀикӀкӀун пайда букӀиналъ, гьединан гӀарац бахъизеги бегьинин. Гьанже гӀарцуги гъоб сахӀ Абу ХӀанифа мазгьабалъул цо дагьаб кӀудияб букӀуна, гъоб кӀудияб букӀиналъ гъолъул багьаги чӀезабун буго 150 гъурущ. Гьебги гъоркьиса букӀараб багьа, исанаги гьединго буха нилъер гьаниб. Амма цо-цоязул ракӀалде ккола, диналъул вацал, вахъ 2 килограммги бащдаги, гьемаца бащ сахӀ Абу ХӀанифа мазгьабалда 100-щин кколебин абун ракӀалде ккола, цо-цоязул суалалги рачӀуна. Гьеб закатул-фитр буго, диналъул вацал, нилъеда тӀадаб жоха, тӀадаб жо буго. Гьанже гьечӀищха кӀалбиччан къо гьаби, гьеб буго нилъеда суннатаб жо. КӀалбиччан къоялъ суннатаб жо буго кӀалбиччан къо гьаби. Нилъеца гьабулаха гъоб гӀемераб столги гӀуцӀун. Гьанже гъоб стол гӀуцӀун нилъеца 50 000-щиде, 30 000-щиде, 100 000-щиде. Цогиги инаб букӀуна гьай иклас садакъа гурищ, амма тол нилъеца суннатаб жо букӀиналъ. Гьанже гьаб сахӀ фаризаяб жо буха гъоб, закатул-фитр фаризаяб жо буго. Гъобе тӀаде цо 50 гъурущ бахъун батананиги, 10, 20 гъурущ бахъун батананиги, кинабго кӀалъала сахӀалъул багьайила, 15 гъурущ бугила гъоб кинанила 100 гъурущ бахъун амуха. Гъоб фаризаяб, суннатаб жо гьедин толеб гӀадинан нилъеца фаризаяб жоги тезе бегьуна, диналъул вацал. Маца гьеб сахӀалъул гъоб цо сахӀ 100 гъурущ букӀиналъе гӀилла буго, гъоб пакеталъул цена, гъоб гьаниб бачӀараб, жаниб бараб, кинабго рикӀкӀун, общий чӀезабураб цена букӀана муфтияталъул гъоб гъоркьиса. Нилъер мазгьабалда сахӀ бахъулеб мехалъ, нилъеца нилъерго хъизаналдасаги лъималаздасанги вакиллъи босе кколаро. Гьанже лъимал балугъалде рахун ратичӀонани, гӀисинал лъимал ругонани. Ва гьединго дуца хьихьарай эбел-эмен йигонани, дуца нафакъа кьун хьихьарай эбел-инсудасаги гъозухъаги пурбанлъи босе кколаро, нилъеца сахӀ бахъулаго. Рокьалдалъун бахъулеб бугонани. Амма балугъалде вахарал лъимер бугонани, дуца вакиллъи тӀалаб гьабизе ккола, вас вугонани балугъалде вахарав, ва гьединго эбел-эмен ругонани, жалго жидедаго хӀетӀарал, гъозухъ, гъоздасан бахъугун, гъоздасанги вакиллъи тӀалаб гьабизе ккола. Нилъер мазгьабалда. Амма хъизаналдасан вакиллъи тӀалаб гьабизе кколаро. Рокь бахъулеб мехалъ. Гьанже гъоб Абу ХӀанифа мазгьабалда нилъеца къимат бахъулагун, имаца къимат бахъулагун нилъеца вакиллъи босе кколаха хъизаналъухъаги, гьанже хъизан дуца гъоб гӀарац бахъугун дуда лъалеб бугонани, дуда хъизан рази йикӀин. Гьебги гӀола, гьебги гӀолин абулеб буго. Гьанже гъоб закат абунха нилъеца, закатул-фитр щиб жоялдаса бахъулеб, рокьалдаса бахъулеб абуна, гьанже гъоб рокь бахъулеб чагӀиги вакил гьавулел чагӀи кинабгоги абун, гьанжеда бахъун хадуб гъоб закатул-фитр лъие кьезе кколеб? Бокьанани, нилъер гьанир ругел гӀолохъаби вакил гьарун гъозухъго тезе бегьуна, гьеб нилъего бигьаяб буго. Вала гурин, жинцаго бикьилин амру батани, цадахъ босеги бегьуна. Гьанже цадахъ босулез лъазе букӀине лъие кьелеб закатул-фитр. ТӀоцебе мискинзабазеха. КӀиабилеб факъирзабазе. Лъабабилеб, диналъул вацал, закаталда гъоб ролъулъул хӀалтӀул ругел гӀолохъабазе. Ункъабилеб налъулазе. Гьачев налъулаги нилъеда кӀочене бегьунаро, налъи бугев чи, гъосаса гъоб налъи кинан ккараб хал гьабизе ккола. Гъос гъоб азартные играби гьарунищ гъоса налъи ккараб, яги кредит босунищ гъоса налъи ккараб, хӀарамал жо абун налъи ккун батанани гъосие кьеларо. Жидерго хъизан, эмаца, обеспечить гьабизеги абун гьабураб налъи батанани, налъуде ккунха гъоб бецӀизе гьечӀеб бугонани, эмаца щола гьесие закат. Хадув цӀияв бусурманлъанчи. ЦӀияв бусурманлъарав чиясеги кигӀан бечедав вугони кьелила гъосие закат. Гъоса нилъер дин, ислам мухӀканлъизегӀан гъоса кинав лъазегӀанха диналъул. Хадуб абу буго Аллагьасул нухда вугев чи, жигьадалда, гъазаваталда вугев Аллагьасул нухда вугев чиясеги кьела закат, и хӀалалаб сапаралда инав вугев чиясеги кьела закат. Гьачи гъоб гӀемерал чагӀаца рехсола, диналъул вацал, закатул-фитӀр бахъулагунги бесдалазе кьола. Бесдалан абураб синф гьечӀо нилъер гъоб аяталда гъоркьоб. Бесдалчин абураб жо гьечӀо, ахӀанчи цо хан вуго, масала, гӀемераб боцӀиги бугеб, гъосул васги вуго, гъов хун хадув, гъосул вас бесдаллъи вукӀунев. Бесдалан абун, нилъеца гъов бесдалав вугонани, гьаб анкьабго-микьабго синфалда гъорлъе кколев, эмаца кьела гъосие закат. Бечедав эменги вукӀун, эменги хун, гъоб боцӀи-магӀишат кинабго васасе босун, хадув гъов вас мискинав вугил гьавиган гъосие закат кьунани, нилъер закат-фитӀр махьуларо. Гъоб гьаб микьабго синфалда гъоркье кколев вугонани, малъула гъосие закатул-фитӀр. Хадубги, диналъул вацал, кигӀан бечедав рос вугонани, амма гъов рос вуго къватӀив чӀун, батӀи чӀужуги ячун, къватӀив хун чӀун вуго, нилъер рос гӀемер дандечӀвалеб жоха закаталда. Эмаца чӀужу-лъимал кинав рокъор рукӀуна. Эмаца рос азе тӀадеги ваккула гьечӀо, азе нафакъа кьолаги гьечӀо, амма бечедав чи вугоха. Эмаца гьел чагӀазеги кьела закат, гьел мискинлъиялъухъ балагьунха. Гьеб буго, диналъул вацал, нилъер закатул-фитӀралда хурхараб, хадубги гъоб закатул-малги абичӀищха нилъеца, гьеб буго нилъерго магӀишаталдасан закат. Нилъеда лъала гьаб заман хирияб заман буго, диналъул вацал, закат бахъизе хирияб гӀужги буго, Рамазан моцӀги буго, гӀемерал чагӀаца гьаб Рамазан моцӀалъе бахъула. Аллагьас къабул гьабиги. Но бачӀараб хабар буго, дидаго рагӀарабха, диналъул вацал, нилъехъе батӀи-батӀиял чагӀи, батӀи-батӀи росулъаги рачӀунелха кӀалъан гъол закат бахъулел чагӀазде гъобе кьен закат, Буйнакскалда бугонаниги, Махачкалда бугонаниги. Нилъер мазгьабалда сахӀихӀаб кьучӀаб рагӀи буго, диналъул вацал, нужеца закат бахъулеб мехалъ нужго ругеб бакӀалда ругел мискинзабазе бикьин закат, къватӀибе закат бикьугин абураха. Гьеб кьучӀаб рагӀи буго. Гьемаца хадуб дихъе бачӀунеб бугонаниги, жодоцаго бикьулеб бугонаниги, дидасан мискинзаби рихьун бугонаниги, къватӀибе кьечӀого, къватӀи кӀалъал рачӀа чагӀазе абас нижер представитель вуго, гъосие кӀалъайин абун. Дир номер кье гъозухъе. Гьемаца дир кумекалдехун бугониги, нужеца бикьананиги, нилъерго росулъ ругел чагӀазе, нилъер росулъ мискинзабиги тун, росулъ, гьемаца, эбел-эменги, минаги, яшавги жибго тун, къватӀи дагӀватал ругел гӀолохъабиги тун, гьемаца къватӀибе кьечӀогун гьаниб кьураб сахӀихӀаб рагӀи нахъе лъун гьаниб кьураб лъикӀ букӀинаха, диналъул вацал. Аллагьас киназего къабул гьабеги. Гьачеб закатул-фитӀр нилъеца уже байбихьана, диналъул вацал, жакъасеб соналъ бахъараб уже бахъула буго, гьемаца гьари буго. Гъоб бегьунеб гӀужги бугин абичӀищха нилъеца закатул-фитӀр бахъизе, нахъе бахъун течӀогун, гьемаца бахъин абун, худа ахиралда гӀемерал чагӀиги рукӀун, гъоб карагьатал гӀужал кӀанцӀизеги рес буго, успеть гьаруларгун рукӀиналъ. Гьелъ гьари буго дагьдаккун уже рачӀун бахъин амаха закатул-фитӀр. Гьемаца муда рахъизе рокьанани, ролъи буго, хӀадураб цӀи бачӀараб ролъи буго, муда рахъизеги рачӀине бегьуна закатул кабинкалде. Бокьараб заманда рагьун букӀине буго, иншаллагьу рахӀман. Аллагьас бицаралда гӀамал гьабизе бищун цебе диеги хадуб киназего тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.